Хәлыбзиақәа, аспорт абзиабаҩцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат актәи аикәшара хыркәшоуп. Уажәазы Афонтәи еизго акоманда актәи аҭыԥ аҟны игылоуп. Актәи аикәшара аихшьалақәа ҳзыҟалҵоит Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат уажә турк хыркәшахеит лҵшәа бзиала. Ари аамҭа иалагӡаны еилкаахеит иреиӷьу ашьапылампылтә клубқәа хԥа. Актәи ацәаҳәа ртәхеит Афон Ҿыцтәи акоманда, урҭ 23 кәатала рзы хыԥхьаӡалахеит. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Гагратәи ашьапылампылтә клуб, уи 21 кәатала роуеит. Ахԥатәи Аҟәатәи Нарҭ 19 кәатала рымоуп. Актәи аикәшараҿы зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз дреиуоуп Афон Аҟәареи Армен Капикиан, 13 мпыл ҭаиршәит. Гәдоуҭатәи реиҵахаҭарнак Аинар Гамсаниа иҭаиршәит ампылқәа ааба. Аҟәатәи Динамо ашьапылампылаҩ Ҭарашь Ҳагба бжьы мпылк икоманда иазааигеит. Аҩбатәи аикәшара иалагоит ииунь 31 рзы. Аикәшарақәа рыбжьара Аԥсны ахраҿагаразы аицлабрақәа ирылагоит ииунь 13 рзы. Ҳаԥхьаҟа аспорт адунеи ахәаԥшыҩцәа ишәзыԥшуп зегь реиҳа хра злоу ашьапылампылтә еицлабрақәа. Аҩадатәи Кипр имҩаԥысран иҟоу Европа ашьапылампылтә чемпионат ааигәахо иалагеит. Ҳара ҳмилаҭтә шьапылампылтә командахь аизгарақәа мҩаԥысуеит. Шәааи ҳахәаԥшып ҳаспортсменцәа есҽнытәи рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа. Ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат КОНИФА 2016 анаҩс, ҳара ҳмилаҭтә команда агәыӷра дуқәа адырҳәалоит ҳаԥхьа ишьҭоу КОНИФА Европа ачемпионат. Рашәарамза 4 инаркны 10-нӡа Аҩадатәи Кипр имҩаԥысран иҟоу ачемпионат ахь ирылагеит Аԥснытәи еизго акоманда ахәмарҩцәа ралԥшаара. Уи азы ааԥхьара рыман имаҷымкәа Урыстәыла зҽазыҟазҵо аԥсуа шьапылампыласыҩцәа. Азыҟаҵаҩ хадас дрымоуп шықәсык аԥхьа адунеи ачемпионат аан еиԥш Беслан Аџьынџьал, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Гәыблиа. Уи адагьы ҳаспортсменцәа ргәабзиара дахылаԥшырц арахь ааԥхьара ирҭеит Маиҟәаԥтәи аҳақьым Игорь Киселиов. Раԥхьа ахәмарҩцәа зегьы азеиԥш азыҟаҵара иахысуеит, иҩуеит, рыбаҩ дырҵәуеит. Уи ашьҭахь ауп аспортсменцәа иҷыдоу ашьапылампыласратә ҽашьцыларақәа рахь ианиасуа. Двигаемся быстрее, быстрее, быстрее. Быстрее двигаемся. Дай мяч. Акоманда ахәмарҩцәа аилибакаареи аццакреи рҟны рхы ԥыршәозар, амбахьчаҩцәа ртәы хазуп. Упражнение можно. Работать. Профессионалы работают с нашей командой. Серьёзная дисциплина. С удовольствием ребята все выполняют её, все сидят на сборах, все готовятся. То есть отношение очень серьёзное, и задачи ставятся только высокие. Иазгәаҭатәуп КОНИФА Европа ачемпионат ишеизнагаз аа-командак. Акьаншьҭаԥсарала ишеилкаахаз ала, ҳара ҳкоманда раԥхьа иацыхәмарраны иҟоуп Аахыҵ Уаԥстәыла. Уи адагьы дара инеишьҭаргыланы еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟны иҟоу адәқәа рҿы хымш хыхәмаррак мҩаԥыргаран иҟоуп. Ари иаанаго ҳахәмарҩцәа ахачҳара бзиа аадырԥшыроуп, ҳаззыԥшу аиааира рыманы игьежьырц азы. КОНИФА Европа ашьапылампылтә чемпионат ахь ҳкоманда ахьынӡазыҟаҵо, насгьы аиҿкааратә зҵаарақәа шырыӡбо атәы ҳазааҭгылоит иааиуа ҳдырраҭараҟны. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Ари аспорт хкы ахьаҳауа ажәлар агәыблыра шрымоу агәра ганы ҳаҟоуп. Убас А-Мобаил ахраҿагаразы ашьапылампыл маҷ азы аиндаҭлара рхы аладырхәырц агәаҳәара аазырԥшыз акомандақәа акыр ирацәахеит. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. А-Мобаил еснагь аспорт иахаҵгыло мобилтә еимадароуп. Ашықәс иалагӡаны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рзы аицлабрақәа рымҩаԥгара рҽазыршәоит. Убас ԥшьышықәса инарзынаԥшуа А-Мобаил ахраҿа захьӡу ашьапылампыл маҷ азы аицлабра еиҿыркаауеит. Есышықәса ааԥхьара рырҭоит атурнир амаҵ азызуа апрофессионалтә ӡбаҩцәа. Сынтәа ҩынтәны арахь даарыԥхьеит Даӷьысҭантәи аӡбаҩ Давуд Магомедов. Уи иажәақәа рыла, ҳажәларқәа рдунеихәаԥшышьа ахьеизааигәоу аҟынтә иара гәахәара дула идикылеит ари ааԥхьара. Игры, ну, как у нас в республике. У нас в республике такая же обстановка, такие же игры бывают. Бывают сложные игры, бывают хорошие игры. Такой же менталитет, честно говоря. И мне это привычно просто это, поэтому я приезжаю сюда. Амобаил ахраҿа агаразы ахәмарыҩцәа еиндаҭлоит ҩ-дук рҿы. Иазгәаҭатәуп зынӡа зҽалазырхәраны иҟоу 32 команда шыҟоугьы, иҵегь агәаҳәара аазырԥшыз акыр ишырацәахаз. Урҭ рҟынтә иреиӷьу ралԥшааразы ахәмаррақәа мҩаԥган. Ажәакала, атурнир амҩаԥгара акраамҭатәи аҽазыҟаҵарақәа ирылҵшәоуп. Аиҿкааҩцәа иреиуоу, насгьы Амобаил акоманда азы ихәмаруа Леуан Лагәлаа иҳәоит акомандақәа зегь шыӷәӷәоу, иаҳзеиҭеиҳәеит атурнир аԥҟарақәа зеиԥшроу. Ҿарацәа рыла еиҿкаау акоманда Легион ахьӡуп. Иалахәу рызегь ҳаздырӡом, аха иҳаҳахьеит рыӡбахә, иӷәӷәоуп ҳәа, иахьынӡаҳдыруа иӷәӷәоуп. Ҳгәыӷуеит аиааира ҳгап ҳәа, аха зегь реиҳа ихадоу сгәаанагарала, ныҳәак еиԥш иахьымҩаԥысуа абри аицлаброуп. Афинал аҿы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҩ-командак еиқәшәоит, иалаҳкаауеит зегь реиҳа еиӷьны ихәмаруа ашьапылампыл асыҩцәа. Иара акомандагьы аҳамҭақәа аҳҭоит, аԥарагь ҳамҭоуп, егьысгьы ҳамҭақәа ыҟоуп, иаҳагьы зҽалызкаауа ашьапылампыл асыҩцәагьы урҭгьы аҳамҭақәа роуеит, есышықәса ус имҩаԥысуеит. Арегламент ишаҳәо ала, зхы алазырхәуа ашьапылампыл асыҩцәа атурнир амҩаԥгара аамҭазы еиуеиԥшым аклубқәа ирхыԥхьаӡалазар ҟалаӡом. Ара иалахәу зегь ипрофессионалтәым хәмарыҩцәоуп. Зынӡа аа-гәыԥк ыҟоуп, ԥшьба-ԥшьба команда рыла ишоуп. Акьаншьҭаԥсарала еилкаахеит атурнир аазыртуа акомандақәа. Амобаилаа ирыцасуан зегь реиҳа иқәыԥшу акоманда Легион. Мобайл очень сильный соперник. Хочу, чтобы наша игра с ним запомнилась на этом турнире. Аиԥылара актәи ахәҭаҟны аҩ-командак еицеиԥшны иазықәԥон аԥхьахә агара, аха ус шакәызгьы Амобаилаа аԥхьа иҭадыршәит. Уи ампыл Ҭамаз Аблоҭиа иҟынтә амбахь ицеит. Аиԥылара актәи азбжа 3-2 ҳәа Амобаилаа рԥыжәарала ихыркәшан. Иазгәаҭатәуп аҭыԥ ду шааннакылаз атурнир аԥшәмацәа рзыҟаҵаҩ Владимир Абодин имҩаԥигоз аԥсахрақәа, иара убас ахәмарыҩцәа ириҭоз абжьгарақәа. Аҩбатәи азбжа аан Легион ахәмарыҩцәа ажәыларақәа аԥырҵон. Аҩбатәи азбжазы Амобаилаа ирылшеит даҽа ԥшьымпылк Легионаа рымба аҭаршәра. Ашьапылампыл маҷ азы атурнир актәи амш азы икыдҵәаны илеиуаз ақәагьы аԥырхагамхеит. Уи қәҿиарала имҩаԥысит аиааира згаз рзы. Алҵшәақәа еихаҳшьаалозар, амобилтә еимадара Амобаил 7-2 ҳәа аԥыжәара ргеит. Амобаил ахраҿа агаразы уи аҽны даҽа аахәмаррак мҩаԥысит. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла зегьтәи ачемпионат аҟны аԥхьахә згаз Инар Кетиа Европа ачемпионат далахәхоит. Аизгарақәа ирылагаанӡа иара Гәдоуҭа иҽазыҟаиҵоит. Москвантәи ихынҳәыз аԥсуа спортсмен иаԥхьаҟа ишьҭоу аиндаҭлара далацәажәоит ҳдырраҭараҿы. Аԥсуа уарҳал аҟны зҟазара еиззырҳауа, анаҩсгьы уи иацызҵо Инар Кетиа актәи аҭыԥ ааникылоит ааигәа Урыстәыла зхы иақәиҭу ақәԥаразы ихыркәшаз аиндаҭлараҿы. Ари ҳаспортсмен инаҭеит алшара маи мзазы Венгриа имҩаԥысраны иҟоу Европа ачемпионат аҽалархәра. Уажәы Инар иааиԥмырҟьаӡакәа аҽазыҟаҵарақәа дырҿуп. Шықәсыбжак инарзынаԥшуа иара Москватәи ЦСКА далоуп еиҳау аԥышәара аиуразы. Сиааира зыбзоуроу абри сазыҟаҵоу ҩызцәа роуп исышьҭыз, сатренерцәа, убра Москвагьы сазыҟазҵон, Анатоли Маргиев ҳәа, убригьы сазыҟаиҵон, аха абра аԥхьаӡа са сҽазыҟасҵон Гәдоуҭа аспортшколаҿы, сатренерцәа Ӡука Бениа, Џьарназ, убарҭ роуп хадас сара исыԥхьаӡо. Инар Кьыҵиа ихыҵуеит 18 шықәса. Диит Гәдоуҭа раԥхьатәи азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа иоуп. Имаҷым уи збаҩхатәра изирҳахьоу аԥсуа қәаҩцәа. Азыҟаҵаҩ иҳәоит Инар зхатә ҷыдарақәа змоу арԥысуп ҳәа. Иара ихала иҟаиҵо приёмк имоуп иара ибзиоу, иара итәқәоу. Абри полунакат ҳәа ишьҭоуп, уи ҟаиҵоит. Нас абри ихәда кны идиршәуеит абри ганла. Убри ибзианы иҟаиҵоит, егьи ашьапахьы дцоит, аковер дықәигоит кны. Хԥа бзианы иааиҵоит. Егьыс уи уигәылар, игәы ықәҵаны уиршәуеит. Ӡука Бениа Инар дшыхәыҷыз дааигеит аҽазыҟаҵарақәа рахь, дгәеиҭеит дшыласыз акыр злыҵшаз шиакәхоз. Ҽнакала иааиуаӡом, ухгьы ҽынгьы ахәыҷы дазыҟоуҵозароуп. Иара абри ахәыҷы ҽнак ҩынтә-хынтә абра дааны ихала аҽазыҟаиҵон, абра сидгылан, Москваҟа дышьҭаанӡа. Москва даннеигьы иаразнак уи арезультат аҟаҵара цәгьахеит, аха нас асборқәа рахь, сборная Россия адуқәагьы дрылаҵан егьина, хсборк ибзианы иҟарҵеит, дара Анԥаргьы, Џьегелиагьы, абригьы. Убри ауп иаҳа абас арезультатгьы цәырҵ акәымзар, ара мацара ахәыҷы дазыҟаҵаны, ара ҳаиҿаԥшра ҳалагар, уи алҵшәа маҷхоит. Иазгәаҭатәуп Инар изныкымкәа Урыстәыла ачемпионатқәа дышрылахәхахьоу. Иара икапантә категориа 58 рҟынӡа инаӡоит. Аԥсуа қәԥаҩ 63 кьыла рыбжьара диқәшәеит Чечентәылатәи Епендиев Бекхан. 9-2 ҳәа иаԥигоит ҳаспортсмен. Аԥхьа ҳанцәырҵ хәыҷык амца ҳгеит, ақәԥара ҳаҿын, нас иаргьы дыӷәӷәан, саргьы хәыҷык изсылшоз ала сықәԥон, нас абас изсылшаз ала 9-2 ҳәа аиааира сара иааныскылт. Акыр шықәса уарҳалаҟны аҽазыҟаҵарақәа ицымҩаԥызго Инар иҩызцәа ирҳәоит иара ихатә ҷыдарақәа шимоу. Ҳарҭ ҳазегьы иҩызцәа даараӡа ҳгәы иахәеит актәи анигара. Иара априомқәа иара итәқәа ҳәагьы имоуп, иприомқәа мельница ҳәа иауп, косой ҳәа иауп априом, убарҭ ааиҵоит ибзианы иара. Инар иреиҳау аиндаҭларақәа рахь иҽазыҟаиҵоит, Европа дачемпионхар, иара днашьҭхоит адунеи зегьтәи аицлабрақәа рахь. Уи цәыббрамзазы Бырзентәыла имҩаԥысран иҟоуп. Арежим абри аицлабрақәа ахьынӡа сымоу, чемпионат Россиоума, Европоума, убранӡа иктәуп, иара иҟаҵатәуп. Инаҭаху, инаамҭоу шьымҭан азариадка ҟаҵатәуп, шьыбжьон тренировка ҟаҵатәуп, хәымҽхангьы аҽазыҟаҵара аҭахуп убас. Асида Сагариа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Инаҳагӡоит ҳдырраҭара, шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аԥсуа қәԥаҩ Баграт Ԥандариа араӡын медал даԥсахеит Сербиа аҳҭнықалақь Белград ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥысуаз ақәԥаразы Европа ачемпионат аҟны. Аспортсмен Урыстәыла акомандазы дықәгылон. Зынӡа ақәԥаҩ қәыԥш имҩаԥигеит хәы-еиндаҭларак, 59 кьыла рҟынӡа зкапануа рыбжьара. Баграт Ԥандариа Латвиатәи, Белоруссиатәи, Ҭырқәтәылатәи, иара убас Азербаиџьантәи ақәԥаҩцәа дыриааит. Афинал аҿы иара икомандаҟынтә аспортсмен диқәшәеит. 7-2 ҳәагьы ииааира имихит уи. Азеиԥш лҵшәақәа рыла Урыстәылатәи еизго акоманда актәи аҭыԥ агеит. Баграт Ԥандариа актәи иазыҟаҵаҩ Ҭемыр Џьапуа. Аԥсны аҳҭнықалақь ихыркәшоуп Аҟәа ахраҿагаразы асамбои аиқәԥареи рзы аиндаҭлара. Ари аицлабра есышықәса иаднаԥхьалоит хыԥхьаӡара рацәала Урыстәылатәи аспортсменцәа. Ашкол хәыҷқәа рхы шаадырԥшыз ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Ауарҳалаҟны ицәырҵны зҟазара аазырԥшуаз ақәԥаҩцәа маҷҩымызт. Аҳҭнықалақь Аҟәа ахаҭарнак Викториа Канзиаԥҳа минуҭқәак лзынхеит аиндаҭларахь ацәырҵразы. Сара хынтә сҽаласырхәит, ахԥатәи аҭыԥқәа згахьеит. Сара иахьа исылшоз зегь ҟасҵоит актәи аҭыԥ ааныскыларц. Викториа деиндаҭлон 50 кьыла зкапануа рыбжьара, араҟа лара қәҿиаралагьы дықәгылеит. Дзыцеиндаҭлои лареи гәыԥк аҿы рҽазыҟарҵоит, Анна Семененко лҩыза Викториа илаԥылгеит. Я хотела сделать заднюю подножку, но я подскользнулась и упала. Она мне хотела сделать бедро, но я уходила с приёма, но у неё получилось меня выиграть. Аԥсшьара мшқәа рзы ақәԥареи асамбои рыхгазы Аҟәа еизеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аспортсменцәа. Прижался! Прижался к нему! Иазгәаҭатәуп ари аицлабра ишаҭаауа егьырҭ ақалақьқәа рҟынтә ақәԥаҩцәа. Уажәтәи акәзар, иалахәын Шәачатәи аспортсменцәагьы. Иара есышықәса зымҽхак ҭбааны еиҿыркаауа еиндаҭлароуп. Имаҷҩым аԥсуа қәԥаҩцәа ҳтәыла аамҭазгьы иаадырԥшуа алҵшәа бзиақәа. Убас лассы-лассы рԥышәа аизырҳаразы зымҽхак ҭбаау аицлабрақәа рахь ааԥхьара рырҭоит. Наши спортсмены занимают достойные места на юге России и на турнирах по всей России. Практически во всех районах развиваться стала борьба самбо и дзюдо. Қәрала иалахәызгьы 2005 инаркны 2010 шықәсқәа ирыҵаркуа ашкол хәыҷқәа ракәын. Арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы алахәын, уи хаҭалатәи. Иара убас еиуеиԥшым акапан категориақәа рҿы еиндаҭлон. Он сделал мне блок два раза, и я победил. Аицлабра иалахәыз асасцәа ирҳәеит гәахәарала ари амҩаԥгатә ишаҭаауа, насгьы аԥсуа қәԥаҩцәа рықәгылара ишанубаало рҟазара, аҳаракыра шьақәзыргыло аҟазшьақәа. Ну, нам очень нравится приезжать в Абхазию. Практически на всех соревнованиях в Абхазии мы участвуем, и наши дети. То есть участвуем мы, и мы наши дружеские отношения между тренерами поддерживаем, и наши дети тоже между собой общаются и дружат. Всегда проводят у вас очень хорошие турниры. Шәачатәи ақәԥаҩ Давид Терзиан ауарҳалаҿы диқәшәеит Аԥсны ахаҭарнак, иара иҳәеит уи иаҵырхара шицәыуадаҩхаз. Мы боролись по самбо, я бросал их моим коронным приёмом. Ну, я выбрал удачный момент и подсадил его. Ақәԥареи адзиудои рыхкқәа рзы азыҟаҵаҩ хада Беслан Арсҭаа дырзааҭгылеит уажәтәи аицлабрақәа рымҩаԥысшьа. Еиҳа хәыҷык еиҳахеит, ахәыҷқәа зҳауеит, атренировкақәа ҟарҵоит, хәыҷы-хәыҷла азҳара иаҿуп. Уи ԥыҭк аамҭа аҭахуп изҳарц азы, агьырахь ирылшо ала еиқәԥоит, аӡә диааиуеит, аӡә даҵахоит, уи аспорт ауп, усоуп ишыҟоу. 17 категориа рыбжьара еицлабоз хәҩык ахьтәы медал рҽаԥсартәит, арыӡны роуеит ԥшьҩык, хәҩык уи алахәылаҩцәа аџьаз дырҳаит. Хҩык Аҟәа ахаҭарнакцәа актәи аҭыԥ ааныркылоит, урҭ 46 кьыла акатегориа иаҵанакуаз Роберт Багаҭелиа, 46 кьыла иҟаз Саид Чкатуи, Тҟәарчалантә Давид Чкадуа, Едуард Дарсаниа, 26 кьыла иҟаз рыбжьара Гал ахаҭарнак Каха Мицхиа. Ари амҩаԥгатә адгылара арҭеит Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак, уи ахьӡала зҽалазкааз зегьы иранаршьеит аиааиратә аамҭақәа. Асида Сагариа, Давид Ҳашыг, Аспорт адунеи. Уахазы абри ауп, ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшуп акыр хшыҩзышьҭра зҭатәу ахҭысқәа. Шәҳахәаԥшла есхаша. Абзиараз!